Ternyata kayu manis gak cuma sebagai pelengkap rasa di masakan aja loh. Kayu manis punya manfaat luar biasa untuk meredakan batuk, melegakan pernafasan, dan bantu jaga daya tahan tubuh. Makanya, Vitasma hadir dengan kandungan bahan alami termasuk kayu manis yang bisa bantu napas kamu jadi lebih lega. Dan yang paling seru, kamu bisa dapat double keuntungan dengan mengonsumsi Vitasma sekaligus join jadi affiliate Vitasma bareng Kulakin. Kamu bisa dapetin komisi hingga 15%, kerja dari mana aja, dan dapat mentoring setiap minggunya. Yuk join sekarang, linknya di bio.